Omosubati Redemptor Nkundi nigo bono are nekia kwegokeria amaiga y'ekegambero goitabera nokogani kwaye ase ribaga riaetwe omosubati Kilea Moraa Obino buna nominated MCA goetera ase ekiama keria gia Jubilee. Ase oroboti orotang'ani nigo bono ekiama gia Jubilee kiabwatwete erieta riaye Redemptor ase korenda omoerio oyio Kilea Moraa aetwe ribaga erio na Redemptor goakwa isiko ase abakoika ase ekegambero Na ekegambero nigo kiamoeire obosibore. Redemptor bono nigo anyorire omoeso na kogokera egetambokero gi'ekegambero ase okoetia erieta riaye, ase bono arure okoboria gochia ase ecounty assembly komoa ribaga riaye erinde kobwaterana nabarai bande ase ogoikerania obokoreri bore obuya. Koreng'ana nekegambero nigo giateberwe buna oyobwanete koegwa ribaga eri buna nominated MCA goetera ase ekiama gia Jubilee nigo arenge Redemptor Nkundi korende tari Kerea Moraa Obino Buna ekiama ekio kiabete gekorwa ribaga erio. Ere omokasi ogosiiga iga bosongo, naberire Jubilee emiaka emenge actually narenge ko na na nominated koba namba isato ase Jubilee party, all of a sudden ngacha nkanyora erieta riane riabeire shortchanged from number three to number 27, nkagenda ecourt, etribunal, etribunal egasaba erieta riane riranigwe ase number three ase yarenge ekero erisi yarusetwe korwa Kisii county. Bono naberete oro, tokabua ekiina, nkaganya Jubilee, gose nechenchi, techenchi tebwateti esheria eria yaetwe eorder yaetwe korwa Jubilee korwa tribunal, ngachire naende lower court, lower court naende yatebire the same as by PPT yatebete ng'a erieta riane number three ng'iraneriwu, naro egateba boigo tokirete ake naende aka akagenda aka appeal high court, na high court naro yabekire judgement the same same judgement. So I only thank the court, ngoteba mbuya mono ecourt, ase egasi mwakorire engiya, ase okobwatia ehaki, tokominyoka koti ase ogokonya. Inche nagokire ase omosani one Moraa awinirie ekina obeire gakwerwanerera ekiagera no twagakore nere ecampaign engaki ya ye chicampaign 2022 na Jubilee. Natenenete na eparty bono rende akaba ng'a tiga aegwe haki yaye ekero omonto akorire egasi goika aegwe haki yaye. Lakini rende amang'ana buna achiete tachi koba boronge akaminyoka ekoti, ekoti yamokonyire togoteba Nyasaye ng'a mbuya mono. Ase eng'enso ase eng'encho justice njakorerekana, oiranerigwe ekerogo kiaye. Togosaba na assembly nero, baamokorere buna mbwango nere asoe assembly achake egasi.